Muy buenas chicos, bienvenidos de nuevo aquí al canal a Tedroid y hoy vamos a ver los dispositivos de Amazon Alexa. ¿Qué tal suenan estos tres dispositivos que estáis viendo ahora mismo en pantalla? Pues lo conocemos después de la intro. ¡Comenzamos! El objetivo de este vídeo es comprobar la calidad de estos tres altavoces, ya que Amazon, aparte de ser un gran gigante de comercio electrónico, como todo el mundo sabemos, pues también tiene su propio asistente denominado Alexa. Y sí, este asistente puede hacer una gran cantidad de cosas, como ya te mostré en este vídeo, que puedes ir a verlo. Y también hice una review en profundidad del Amazon Echo sin reloj, pero en este caso vamos a probar el con reloj, también vamos a probar el Amazon Echo grande y el Amazon Flex con el sensor de movimiento, que podemos hacer varias cosas. Así que vamos con lo primordial, que es la calidad de sonido, que es en lo que me quiero centrar en este vídeo. Comprobar si es realmente compatible estos tres dispositivos que tengo yo aquí para poder usarlos como un altavoz multimedia. En este vídeo vamos a probar ¿qué tal suenan estos tres dispositivos? Lo que nos dice la lógica es que este, que es más pequeñito, va a sonar peor y va a sonar mucho más bajo. Este de aquí, como es el más grande, va a sonar mucho mejor y mucho más alto, mientras que este va a estar una cosa intermedia. Esto es lo que nos dice la lógica, pero a la práctica es así. Es recomendable comprarse uno de estos tres dispositivos por su calidad de sonido para usarlo como altavoz. No lo es, ya que si no lo has visto te dejo por aquí arriba un vídeo donde hablo acerca de Alexa, concretamente de este dispositivo, aunque no tenía el reloj. Pero a la práctica estos tres dispositivos van a hacer exactamente lo mismo, ya que Alexa, el asistente virtual de Amazon, solo hay uno. Lo que he hecho es, en el dispositivo móvil, enlazar los tres dispositivos y primero vamos a probar el Echo Flex. Y vamos a poner música sin copyright. Así que también voy a encender este dispositivo, que es para medir los decibelios, a ver qué tal suena y cómo suena. Así que voy a poner esta primera canción de aquí. Reproduciendo de Huawei P30 Pro Carlos. Y le he subido el volumen al máximo. Como vemos, este Amazon Flex lo que logra son unos 70 decibelios, más o menos, y una calidad muy pero que muy justita para escuchar música, ya que es muy estridente y los agudos a mí particularmente no me gustan. Así que vamos a pasar con otro de los dispositivos en cuanto lo conecte. Acabo de vincular el pequeñito con reloj, así que me callo y vemos qué tal suena, en este caso, la misma canción que antes. Ahora mismo está al mínimo, así que voy a subirle. Y ahora mismo está al máximo.
Ya lo he conectado, tenemos aquí para la medición, así que vamos a comenzar a ver qué tal suena en este caso. La misma canción. Reproduciendo de Huawei P30 Pro Carlos. En este caso está al mínimo, pero voy a ir subiéndolo. Y ahora mismo está al máximo. En este caso podemos ver perfectamente que llega a bastante más decibelios, ya que tenemos prácticamente 90 decibelios y la calidad de sonido es rotundamente superior, con unos graves bastante buenos, y para mí sería un reproductor de música bastante bueno. Como hemos podido comprobar, y sí, estábamos en lo cierto, el Amazon Echo, el más grande de los tres, es el que mejor suena y el más fuerte en cuanto a sonido, ya que alcanza unos 90 decibelios y es bastante elevado el volumen, y vas a poder disfrutar de tu contenido multimedia allá donde quieras de la casa. Aunque si es muy grande, obviamente tendrás que tener 2 o 3 repartidos por la casa, ya que puedes conectarlos y disfrutar de la misma canción en los tres. Por ejemplo, puedes poner uno en la cocina, uno en el cuarto de baño, otro en el dormitorio y, por ejemplo, otro en el salón. Si hablamos del Amazon Echo Dot con reloj y la versión sin reloj, van a tener un sonido bastante aceptable, que también podemos usarlo como reproductor multimedia para escuchar nuestra música favorita, pero tendrás que tener en cuenta eso, que la calidad de sonido no es tan buena ni suena tan alto como su hermano mayor, mientras que el Amazon Echo Flex está más destinado a esos usuarios que no se quieren gastar tanto dinero, no lo van a usar como un altavoz multimedia, sino más bien únicamente para tener la opción del asistente de Amazon. Así que ese dispositivo solamente nos va a servir para poder dar comandos, que nos responda, etcétera, ya que suena bastante bajito, aunque se puede hacer alguna ecualización y demás para que suene un pelín más fuerte y con un poquito más de calidad. Pero ya te digo que para la reproducción multimedia el Amazon Echo Flex no nos va a servir. Para finalizar el vídeo te dejo en la descripción los enlaces de compra para que puedas ver allí las especificaciones de los dispositivos y que elijas el que más se adapte a ti. Así que si te ha gustado el vídeo, te invito a que le des a like, te suscribas y nos vemos en un próximo vídeo aquí en Tecnoloy. Un saludo.